Abafana besitayile bafuna ukwamkela abalandeli ngesitayile kumdlalo wabo wokugqibela kaGroup A we-CAF Champions League ngomgqibelo. Ngenxa yemiqathango ye-COVID-19 kweli, umdlalo we-Sundowns ne-Al-Ahly wawuzinyaswe kuphela ngabalandeli abayi-2,500. Kodwa ngoku kulindeleke ukuba eli nani labalandeli lithi xhaxhe emva kwesibhengezo sikaMongameli Cyril Ramaphosa sokuvulela abalandeli bebhola emabaleni. iAl-Merrick is one of the biggest teams in Sudan, and it's a team that has won 3 championships in a row. We would love to play this match with our supporters and enjoy that trumpet again, enjoy that singing, and see how the team responds. Abadlali abasakwazi ukulinda yaye bafuna ukwamkela abalandeli ngempumelelo. We've been waiting to have our fans to play in front of our fans, and I think even though it's last few games of the season, but we're really happy that our fans they'll be there to watch us. For the past 2 years we've been playing, and it's been like not much of that vibe and the singing in the stands. Ebutsheni baleveki umbutho webhola elikhulu kweli nawo unqwalile ukuba abalandeli bangene emabaleni ezemidlalo ukuya kubukela amaqela abo.